Borok People Human Rights Organization, belai kwcham organization, chini human rights ni. Hwnkhe phaidi, chini oro khoroksa phai sokphaijak central ni borom gwnang Roman Debbarma, Chief Organizing Secretary, bono ang koijago stage o phai, bono kana bagwi hwnkhe bini loge loge volunteer rok sajago, bono badge kanrwi lamsokna bagwi. Hai khe chwng kok cholaiwi hai hai kok khnalainai. Chini borom gwnang Sir Anthony Debbarma, Member Advisor Board of TSF. Sir no lamsogo kok sana bagwi. Ani next no. Belai khe hambai. Nini o TSF ni Golden Jubilee cum fresher, nini chief guest, special guest, tai joto town committee ni je oro phai manjak phainai, borok nani kha kaham simi yapharwi, tai norok je oro achuk tongnai, borok thani kok thaisa thainwi sawi ang painwi. Jora bisi nang lak, tini ni. Ang kok sana swkang norokno kaisa kok swngna muchungo. Chwng hwno je dophano hamjago. Bobo hai khe chwng dophano hamjak. Sabo sana muchung kisa yak tisala. Sabo dophano hamjak first yak tisala. Kebo hamjaknai kwrwi. Ang bukhuk o kwkhrang wngkha kanjak a gana ni ai je yak tisana nang swngnai. Thala aro kotle se. Nwng wngkha bazar. Tei chwla ni last corner. Jai hok, tai borok bo ready tongdi. Mangka. Sari dophano tamni bagwi hamjak, bahai khe hamjak. Khulumkha, ani bumung Roslyn Molsom. Ang ICFAI University o B.Com first year khai tongo. Ang ani dophano hamjago. Hwnkhe dophano hamjak khe tamo khainai tabuk? First. First ang nijer ang educate wngwi ani dophano teibo phwrwngna muchungkha. Acha, very good. Yak khorok di. Nadi. Miya o norok khna khna, miya sap sap tong ro. Koyekjon se tong na. Chini da Ormesh kok sama khna khna na. B K Rangkhol, Bono ang International Human Rights ni meeting o twlang phuru bono swngkha, a phatang borok phainai rok, Switzerland ni phainai rok, "Sir, nini kok bai nwng kaisa chwngno rwchap khna rwdi," hwnwi bo sakha. Bo thangwi mic nawi rwchap phuru, bo Kokborok bai rwchap. Hwnkhe bono swngkha, "Ari, Kokborok to nini mother tongue ya, nini kok ya." Bo aphuru tamsa saiman, "Ang Rangkhol phano ani alada kok tongo. Haiphano as a common identity Tripura hao Kokborok chwng sao." Hwnkhe first Kokborok sa ani puila ani kok hwnwi sa. Hwnkhe abono uansugwi ang o swkango discussion ma khailaikha borok bai, da Animesh song. Abono no da Animesh miya sai khwnaro. Hwnkhe plus tabuk chini bukhuk je nini mung tamsa wngkha? Rosalyn Molsom. Rosalyn Molsom. Je Kokborok saya, bini alada kok tongo. Nahar bo tini bachaui jeta bo Kokborok bono sai tongo. Which means I am very proud, bo kubuino dophano hamjagwi jeta nongni motto, "United we stand, divided we fall," hwnwi hwnma jagao. I think she is one of the girl who stood with that "United we stand." Right? Abo kok na, let us give him a big applause. Thank you. Thank you. I'm also the first pupil of ICFAI. I did my LLB and LLM from ICFAI. Bujikha? Belai hambai. Thank you. Ayang chalano. Same question. Dopha tamni hamjak hwnwi swngmani oboni ang answer khan tei hinwi. Je borok dophani bagwi uansuknai tei dopha tini bomo hai, ulo bomo hai wngno, omono twi uansuknai. Tei je dophani hamya, obono solve khainai. Hwnkhe ang bektigoto sana khe abo muchungo ang dophano hamjago hwnba khe ang je se phuru phano dophani hamya kokrok eba chini dopha kwlwknai omo hai rokno nai tongmaya. Very good. Thank you. Let us give him a big applause. Belai hambai. Tabuk norok nugwi phaikha na, 50 bosor TSF. Tamoni bagwi 50 bosor bo kakha. Thaching norok khwbo khanakha, miya norok khwbo khanakha. Je borok chini je leader rok, dophano hamjagwi tongnai hwnwi rok bwskango agugwi borok dophani bagwi samung khai thangkha. Tabuk norok khwbo khanakha je borok bwswk difficulties wngwi borok samung khai phaikha. Tabuk sabono responsible society no twlangnani, kiba society no saka karnani, kiba society no safeguard khainani. Abo tabuk norokni responsibility tong. Bahai khe norok responsibility tong? Tabuk norok o jaga hwnkha khe khub siring siring khe aswk laiwi, rignai kanlaiwi, mobile nailaiwi, ekdom innocent khai se aswk lai khwnalai tongo na, kiba phai tongo. Norok khe to o jaga nongkhor thani, nokni chehra onek change wngwi hasi khusi ekdom bahai khe phano baklai tongo. Kiba buini borok dopha bai hwnkha khe lachiya khe bo kok salai tongo. Tabuk ang tamo sana muchungo. Norok je jaga norok responsibility nao, kiba norok leader hinwi chongwi nao, kiba norok dophani samung khaina hinwi norok chongwi nao, a jagao each and every individual, each and every one has got a task. Tamo bo? Tini fresher o chwng agi salbung brum nugo, fresher hwnkhe no hall kuplung borok keseng chwng nukya. Tini town committee ni fresher norok khorok bwswk nokni bondhu, nokni bandhobi, nokni kiching rokno norok tubui mankha. Kiba khorok bwswk norok influence khai mankha, nokni palno, nokni kiching songno. Ma mankha norok, nai kiba ang saichung TSF khaio, kiba ang saichung aro thangnai hwnwi norok phai, nai khe norok feel khaio jeta ang ani logi tai khoroksano ang tubui ang twlangnai. Feel da khai norok. Jodi na abo hai khe feel khai khe hwnkha kai, tini norokni program, obo norokni program. Norok responsibility nabo se norok program khai. Norok program muchungo. Jeta existence of TSF in the town committee, college rogo, school rogo, obo hai borok tongo. Norok responsibility nawi se norok khlainani. Tini ang saimano bumung maya phano koyekjon rok rang collection khai thango. Borok je jaga thango ang coincidentally borok bai malaio, ang borokno sa omtwi jaga thani norok minimum omswk rang sani hwnwi borokno rohoro. Bujikha? Hwnkhe tabuk jodi norok pal khai abo hai khe sak baksa khai norok yak manjui yak bai seleng samung tanglai khe hwnkhe a samung norok success wngkha. Abo hai khe khaiya hwnkha khe, jeta nwng united we stand, divided we fall. A united we stand no norok tong manglak, norok divided we fall no se tong. Tabuk chwng nugwi tongo chini present scenario o. We are so much divided. Student rok bo chwng divided, division tongo. Tamoni bagwi tongo. Nwng ang self conscious kwrwi. Nwng ang dophano hamjakya. Aboni bagwi se chwng kaklai. Ang miya o jora kwrwi tongmaliya. Miya khub kaham, mane position kiba scenario chwng kok wngkok kwcharnani jora kaham tongmani. Pura o chair kuplung. Agini simi 50 bosor simi TSF leader khai phainai rok. Same leader rok tini kaham kaham position o tongo. Same leader rok no TSF no criticize khainai bo tongo. Same leader rok no TSF no swbainai bo tongo. Same leader rok no oro hamjagwi tongnai bo tongo. Tamoni bagwi abo hai. Wngma karon no self center, self benefit, self popularity, abono simi naio. Kubui hwnkhe dophano hamjakma kwrwi. A leader rok je jora borok commit je borok rwo, borok rang khaphuru borok bo sama tongo.